Utukubaru ariru rwitite na mbere ni mantu yeigi mpathuri kuoneka ndene ya kaunti Meru kuma Kriseneta, Governor, MCs na jumbe. Utubo nipo kuonekana kabumbo chokia kaunti ya Meru nyuma munoki mantu igiwithi na mbere. Ende kimu bango ya siasa tukwetha tukere mantu mwanya yomba kumbeka ndene ya kaunti ya Meru thaina yamwe ya kwa siasa kenda Meru yona withi na mbere. Tumbiri nyingi nkithira nkithoma ngita na mbere na zetu chietu chio wero thaitha twita na mbere na kwarani na batu kulukura 40188 namba yetu SMS kiri mitandao yetu ita na mbere utoma ntumiri chiaku na nkithira nkithoma kirinteto chio wero thaitha tu yana toko durandite kirinteto chietu chio wero thaitha tu. Mwiri kuoneka ntere chitharaka yukionekana utina kiongo na mauru na raborisi baechoka bethirite mwiri yuti kuoneka. Utongeri wa baraka indene ya mbunge ya kaunti ya Meru kwethira akiwa akethira ikanukia manto twita bwa ndene ya mbunge ya kaunti ya Meru na thirikari ya kaunti. Mwaraithi deura ni mutongeri wa baraka indene ya mbunge ya kaunti ya Meru kuwa atikira ona kaunti ya Meru ititite boya. Na kiri arwe siasa turoleli rukuro kuonekana ati katongeria ndene ya kaunti ya Meru. Ango watu ni kirinteto shiura thaitha tuoni bitawa mutembe Edward munaitoa mathithio ni Purity Richard. Nyuma ya nteto ukumbuka ati kwina mwire yote na kiongo na ichunchi bingi kuoneka mwerene ntere chia giankanja mitheru na polisi wetu anende kimakania na eti polisi neba kinyire ante uno yoasia mitaratara yoshona na mwire yoni ambiriretie orine ende kukurikana kumbika muthwandu uno yukiti mwire yono yuikia anto wangi yuri kuoneka na nende kuonekanite suburia yina nyama anto burabo thirite bukimakia kariba ntere mwire yo yuririkana yombekani yo muntu umora wodre na ritondo miano mireti ntuko inkainthiru Martin Mwambi aina ripoti. Atori bantori agiankanja wandia mitheru kiri gicigo mbunge kia Marende batigitwe na kieba na nkinyogwa ya bonene nyuma yo mwe wao kurana kwirikana onetwe kirinyani gya kurigarania kirantha kia ketari na kiongo kiega yaturaga kwinja na ni baambiririe kumusachi oguko iria ya mujie bagwatana na ba ankoae na ni bezire bathi baambirie kulaitha nkinya rimani ringi rinjari gutukirithia muno rina nkaji tambankas itikweleka nonto jinje to ikatina tukona ikirigija to stairs riu na ne bakuga ne batonyire ku na bathi ke pati mwe akirima kiu ne bekarieta kapa kona mwele nusu kuringana na nthaka ya muchuyu ithemiriti wa ndomiano aurire na bakora itharaitha muthenya we munthi barona kinuchu kia mwiri wake uri kirinyani kirantha kiake James Muremi aturaga kwenja ndamu imbithi iri nyombani ya Muremi na kuri na nyama induge choria ni kiri nyombenu na ni tukire twethira muthakwae twamwira na tuconie elimani tuone ni mbie kuno ntu ni naceretwe kwingia akiura na rito sonire ni tuonire mwiri wenusu na rito tuonire mwiri wenusu we munenge kiongo wacoka warengerwa westini tio ni tumire no rito tuonire ta ni muntu atenkiumba gwiciria gucoka kuruta mwiri uno ntu no ni mutemweka kiongo no riboti tuthie kuringa kwa munene no tukutwe tutigire amwikaritie kagita nyuma ni barathi kuringa riboti kirigitwo kia borichi inde kimakania bagucoka na borichi barachoa mwire ara baguchwene inde batachuona na James Muremi oro kuri bantu agwa atakuoneka no le tucokire ni twithire ne ukiri atua ya kuthina gukia mwire na kubitha na leo kirie mwire kwatika kubitha nitucokire twa ucunguza watika utikuoneka no ntu turetete anene na nituraringite riboti kunde na twaceka mwiri gwatika ukurike kura no thiini wa nyomba ni kura ina nyama ira ararugite ja mwiri u na ni kura ina ndamuku na mauntu mange na maingi na ria aurire ni tugerie kumuceria na kura tumuonire ni twithire kwina murigo arai nau no ni aumbire kubitha twaucire utamba kuona no ntu ni tukinyire nao kwiriti na nende tususpect kuna gintu ala kamatite ke pati mwe ya mwiru
nontu ni kurai na ngi nyingi sana. muthia ngwataniro ya tori na nkinya polisi bararingaria guchwa murimi baramugwatithania na gwikirwa nkono iborisi indi mwiri utironeka arocho ibwa mwiri uju bukathi na mbere muthenya waru tontu bantu bubu ni katu nkuga ati mwiro uguo kwirwa ati no guchwewa irima taino utijionanga kungi muno marima tamama. Kiripotera Weru TV kuma gicigo mbunge kia Mara mbitagwa Martin Mugambi. Siasa cia kwaina kaunti ya Meru nicionekete kumata ura kukia nende kiuria kiria kinene Ameru baingi ba uciuria ni mutaratara yuko yubatira utumirwa kuringana na katiba kenda kwa ukania kaunti utuika kaunti ishile katiba itaria boya ya mutaratara yu nende atongeria ba Meru ni bonekete kuwata ntubombaru na nende yonekete kuwata kaila kasiasa. Mwandiki wetu Antoto Boniface Mongera na utariria ura katiba ikuwa kirima ntu igie kuitania kaunti ndene ya Kenya. Na kumani aroriro itorore kwa ruaro kwa ne kaunti Meru jaire na ndito thingatiri tunya to gwathani gicukie katiba Kenya kira kiugora kaunti batere kwithurigawa enyenyiwa kana nyekiongerwa kuringana gicukie katiba Kenya magana jeri 57 na tindekithire kithuri kiumire kithuri nyari gwata ndeto shakisha ke mwingi na umbira ja kaunti kana county structure no mwanka mukondo jo kure maoni jwithiro jwithingatirwa ndara chembere buru nene kuja nethuganio kwithira bakiandika mendekithiria jao kana na gichunko draft bathiria kwithira bakiandika baumare na betekiri county cionthe ya nthiguru ne Kenya kwithira bakithurania saini aria babatera kwithira bakithurania saini milioni 1 kiria ringi kura baria batere kwithira benyira county 24 okoro naku mbeca cionthe ikithira kiandika cia gwitithia nteto jina mbere no mwanka ene thuganio riri ubakethira berungamira kuma mibukone yao wona bothurania na bathiria kuringana gicuci kia magana jeri 57 kiriuga bakethira bagikia kiri kundi ya kuningithia kura na mianka ya nthiguru ne Kenya ABC ara ABC niyo kethira itigithaniria na register ya ringi kura nkiama ABC nitibatera kwithira jokia nkoroke ntuko 30 kweja kwa ABC bakethira betigithaniria na ciria gwitaniria rwimbo runaru rukethira ruithiro Adam naku edrisha o mabakethira baikia kire bunge cionthe cia kaunti 47 bunge cionthe cia kaunti cia nenkerwa ibatera kwithira ciithirania ngoge nyimentuko 90 kana meri 3 ithire kithira kenda rwale na ruithiro rugitana mbere ni nyaku na nkindo ja bunge cia kaunti no mwanka nusu cia bunge cia kaunti cia nthiguru ne Kenya ciithiro ciringa kura egwitikaniria muswanda ugokeja kwana kwatire batithiro bekinyira namba 24 nteto iji ikathiriro au eitha bakorokia speaker bonde babunge cia county bakethiro bekinya kinyikinyi mwankaja Nairobi na bethiro benenkanira kope yao kiri speaker bunge senate menya speaker bunge nene kumiraja nande bunge cio ijire ikambire ngugi gicuci kia magana jeri 57 kirendere gikonaniria atiri musono jwa kinyaje kirikarone bia bunge garo cio ijiri kithiro cithie nteto jina mpwe aria wingi bo maseneti nya bunge kana simple majority na gichonko iruthio miro kithiro kithingatirwa na kwa bunge cio ijiri kithiro citikaniria musonda jojo speaker bakethiro baikira rais garo newe aria no rais nyumentuko 30 akethiro akere kithire gazite thirikari ithiro yikira nteto eje ntuko 30 ciathira nacio rais akethira nenkaniria nteto jo kirinkia ma ABC kenda nabo bathuranira kure maoni bakomenya nabo kure maoni batere kwithira ithika nyume meri 3 ithira atire ithurano bia thithika na Kenya baba ingi baringa kure gwitikiria kana yes rais akethira cokira no wikira kirore ara nteto jo kinandi kethira kia sheria na county ithira kia thurwa ikiongerwa kana ikigitanwa ntagaro wingi ukeja kwa Kenya batithira bagitikaniria nteto iji rwimbo rukuthira nchengau na nontu nakuatire nteto jo muthukani jwa siasa ni nyama watho no mwanka ithire na maitiri na mena mira ni nyama ikania kotini ja maingi jo nteto ya BBI ya karikire nke report ya Ntoshero TV kumaji karone bya bunge kengina ngine ne kineki mshusha Nairobi mbita Boniface Mongera. MC wa Kithii Norano wa mutongeri wa Baraka indene ya bunge ya kaunti ya Meru Mwandaithile
awite wetika kurona gavana indi nikakwira gavana nara kutitite boya kendethira icokaniria nyumba yawe ithile akere witewe bare MCA batumba kuinga metho yo gavana akibwite ciamantu kenyeji antu akuthiata katiba na theti bobe ni bareke kuona yake MCA Benando na wende ni ngweyo bakurita wakiri wa metheka aina ntatoi uritwa ni antu bakarie ukawa kethira ikarie ithete MCA kaethia tafadhali utwali na we karie karaukuo tikinya kuona ntu kwina kaethia imearie bamwe bakarie wandine ya kitheti gania West KMCA wao mwenda ithile iretumite ikundi bia ntere ibikabwithia mucamanio no muwatoge ni kenda kutheria riera aruare tukwatane na twakintu kimwe na kuya na maendeleo na utwaria boya na tukuwirua akuya ruare na utwira tubwithirie yonthe iratwirite na kumania na mucamanio yo mantu yara kariba watanirite itukorwo mangavane tuntu tumwendete barutani nguna mwenda arekana ndeto chibara bachindirwe itukorwo mbakinya babachindirwe na bo baitikirie mwenda no MCA mwanga 2027 bado imendeleo tukwenda mantu achiacha chacha ijarekerie gita bado imendeleo tukwenda aturi bakarie akiaria mwenda witewe ate na ndo akanothuku kinyabure kuna governor county Meru Kawira Mwangaza indeu ni mwengo etiawe iraegi katiba kurita oni tolo inte kuranga bana ni na gavana otero boiko murumete oro boiko murumete lakini ngono nto boto tabwa ante burete kwe boto tabwa na ndo na ibo tabwa karingaringambe ibo tongorio buriyo kumania no ntobo akariba rombete gavana Kawira kuritaniria ngui amwe na MC Urabongo bathurire atogwira Kawira akenda utumira mengira tunyinga tutotere twina ntoto tome kethi tobendete katubo twithingira kura batutongoria lakini atiregerio batumira bayo twangangiria mendeleo na mwende heshima nonto itomutete twimuthura na nya tumuthurite arabo tumuthurite kinyawe nonto imwaneto na itu twamuthurire na mwaneto heshima ona mwana no okena mwekoro na ciere na menye mwana mwenda ni mwanoke na mwe heshima rako akwirwo mantu yatagirite ni aringi kura bakithi baba wacheru heshima batu turi aringi bakura bakithi itu waterwo heshima mwenda itu tumuikitie kura itegerie mwenda leader of minority ndene county assembly Meru mwenda ari kwariria kwandia githi aririe nyambene rinjo na aririe tege minority lakini terera mwenda akaria we yakuwa gavana etika ite yaburo witaka bakathuri gakobi oversight mwenda ni MCA tumuchalete na twenyumekie witie winame agithiwe ye ya na MCA umwe na kethera kurungi ukeyanwe mutiaire mwankene oginjai kana muthara Madam Governor mwenda rira akabwithia oversight kana rakona ntu butu itabubo ya island of minority wa mwailia MCA wa githi wira ntu ba githi kana muntu ngi atumira kanya kugura ntu ba githi mweshimu wenu na kurona gavana mwenda atikurona uwe na mwenda imwana oku nangikwira gavana iwate ameriete tuika no nturiroge ya githi ukiaragia nteto cia mwenda ukiwa uteguthigira mwenda na kurwa uwe etiwe ito tureterete MCA ungi bandria ukiwa nu retete ndena karie gavana nete yoki nene ngukura iroro wa tutia no ntu mweshimu wa mwenda twamuchalire tumwendete na twirigirite mwenda aturitira ngwe ntobo nene sana mwenda no loterete urarare MCA David Kaithia Kiara akiwa kauchokanya konde kara kuona kendo muruthania na gavana na kinya kariba kithi na riwi rombare yawe ki gavana Kawira na andike Kaithia ibo kwa ndandika Kaithia babo na andike Kaithia andika Kaithia mbwa Kaithia kaambise areke kwethe kuthilungana anturene na tumera irombare ire wa timbaru kinya ni akariba karie kumanja nu ara turakurwo nkundi ururi aku o mandamano akumira Kaithia kuringwa mbi murire ngwebro ureti menti nembe ngwa thio muthilunga ke mona TV no theri na ure ruembi areke kuthilunga nturene no mutumera kura mwenda ithile ukagwethe ore ndo murongo wake we murani ro ni auke akona ngwe ni auke ntuka wari ro no urokandika Kaithia irwa chime bikothira biana Kaithia akona ngwe ukathilungia mwanetu we muthilunga kegenda baro na mutono ina moni ngwato bichina gaute ngwe arute atiani indaitari ndokta na PhD bate yane no to mwenda na Kaithia bende reka reikuru yanithia ende mwenda na Kaithia bende mona bondi bakithi aibira turutire mbi Kaithia ateme loro to mugila mwenda ateme mugila reko Kaithia wembi mwenda wembi nkiripotera Wero TV kuma Atiania mbeta wa mukiri wa mithika
Orero kuwa tiateka tongeri bomeri wareo gavana, seneta, bunge na MCA rukioneka kumata wekundi kina maoni na uge boy rure mantu kathomba nende mumero na atima nganyoni atekamenye na kaunti ya Meru yerekerete michemo ni antere mwanya ikiriro Jumamosi ya ukentere chemo wa Embe South Rejo bangini seneta wa Meru Kathuri Murungi na yo South Menti na yo bangini mukuru wa gavana Murega Baishuke wetera ndi kuona siasa na bura poeta na mbere ndene ya kaunti ya Meru Chukuboyoro munini wa rais Rigathi Gachagua na rethi rais ya na bunge bo Meru Tinga Kirima Rahim na Kile barabarare na rutha na ranende baririte mantu kathomba ya witi na mbere ndene ya kaunti ya Meru na witi kandida na DP Rigathi ati ayeka mucemanio na rais Bethire bakarire mantu kathomba ya witi na mbere ndene ya kaunti ya Meru Finya Simana ena ronoro kiriarwa siasa. Abunge bambungerene kuma Meru, abunge bambunge kaunti ya Meru, gavana wa kaunti una kinyaseneta, kinyakithira nkubawe tamwe, batikoneka kwithira baina mwerekera yumwe. Baponde nende bakioneka ndene akango kamwe kuthelana kukimata ya kwambea irekirine. Wamberiende ni ambunge ya kaunti ya Meru na aranendero atukoronekete kumata rutere rumwe rutungeretwe ni mutungero wa baraba ingende ni ambunge rungi na ruo rutungeretwe ni munini wa speaker Mwendali Evans Mawira akiariana tareti bo bakedera bakirungama na ngabana Kawira Mwangaza akiwa bo batina mubango yo kuritangabana itine na kinyamo andike munene kana county secretary batina bata yo muri totongeriene batu as at now tutikuona kwina any reason kana ina merit kana nyarwale ru tutumanya naru kumira but batu as at now au tokaritwinde we have no reason kuthogania gwimpeach governor karirikana bo ya kiumio ki Mwendali na kundi kingina atarete bakaritetene mwandike munene na rubaithire bakia lukaira gavana Kawira Mwangaza webengwa natwambiria impeachment turiambiria ne kiambi in fact kiambi nyato tia ndiye senate kiambi adero ni hao na tugira ni anwe i communication tuweka bwito ki speaker then tuambiria gavana tukambiria soon and very soon. MCA wa Wandi Abogeta wa SDMK Kyogora amona umbere koneka akithukira bo kathanga bana Kawira nendethira akiumaira na umukatha bo katha kinyane mirandi rethirite akibaikairia ndene ya Wandi chiao mbeza cia KRB na tugananitie twinde Meru tute na project cia 5 million mbeza cia rujo the same utuondiete uringithu na kuthithia u na ndiga gaka ithinja umenya masurwe mbuca rikenda tuka Kawira no mwega riu kana kenda tutiga kuronwe mubunge Mpraburi uronekete kuthambira gavana Kawira metho ethira kireta arwa kirungi na ruiro kuga kaunti ya Meru na koneke kaunti ya Nyambene ndeta kurwandwa yoswa kaunti ita Nyambene kaunti DMK Kyogora nuakiaririo ntobo ethira kiwa nyonto tiumbika na nirwaria turwa gisiasa rurio kuga kaunti ni ntobo bo mumono ntombomba kuga at this point botiumbika kwa irwaria rukwarirwo turwa Meru na rwakorwa tuge jaruru kwa Meru tujya kuonia ntoba tuge ntoba Nyambene bukenda Kawira makarina ethira kiringaira uge buwuru torogwa kwena process yenene yose ntia county imuthorare minya waka kwawe lakini county kaganwa note process ere marume mutari wa gavana Kawira Mwangaza kimantu ya giuchumi nwe Gideon Kimathi ethira itonyaira rwaria ru na kuga ugaibwa county ni kintu ikega inde kwimitaratara irebatire kwithira ikithingatairwa te muntu from an economic point of view omba kurega twina county ijiri personally ndenda muno twina county ijiri na nontwe economically batu tukona resources nyingi ma amborete anto amwe governor MPs senator atongeria bonthe elected na non-elected. John Paul Mwirigi urani mubunge wa gisio kya ubunge kya Gembe South akibwariria augani umabukethira bukegu na baingi na muno Amiru bare bonthe na nonto bonto boethira kitarira kia abo atambaru mwanka muthia nanga support ya idea ira umbite kwethe kianjirire ringi ngulika na manto ito umbite kwethe to yanjiria inya last parliament na inya tha iyo bando this idea ya kwethira twena county yirire ya Meru county ya Nyambene na Meru
ciethia cie kaunti igiri ngutikenia ndi embea abunge bakuma kaunti ya Meru bakiaririo ntobu bauani betikaniritie na mugambo yumwe antiri ati bakethira bakiwatanira kikuganwa kwa kaunti ya Meru na uchiaro kwa kaunti ingi nio ni anyambene tugwitikaniria na uria mheshimiwa Mpuru augire twithwe twina kaunti igiri ndene ya Meru na egita ijire jitere tukambiria mutaratara jwa kuthithia mantu jau. Julius Taitumu oranwe ni mubunge wa Gembe no kiongela awite ontubu kinya kwa karatia no mwanka kugethira kukingana ni aredirite akiwa utithi nereo ende ni kenda kongela kigena no tira mumiro na kugunika kinyankuruki kwithira kwenda county igiri ni unstoppable nonto kaunti igiri tuthu kaunti igiri ni resources maya bunga bambunge nene ndi witikaniria no kuneka mauku MCAs ba kaunti ya Meru bethira bahikunura yo bakioneka kabakureana na rendekithia riu lakini MP urakwenda kuya kuritaniria ngui na governor wetu wa Muwata Mbaru itumukaribisha turitanirie ngui amwe lakini sauti ira nene Meru County ni members baro kuona aba county yara MCAs ba kiaria bawite abunge bambunge nene kinyiba kwenda tonyera ngwe yo ya oversight na kuuni babatire kwithira bakirekana na boya MCAs ba county ya Meru bethira bakirela kia oritingwe bangabana bari bongo bati utonyerwa ko twendenda MPs betu rira ba ukarambe ibatigane na ngogia kawera ne ruto ni MCAs ko kadho kwena issues na itwe candidates by the MCAs ibaruta ngogia national government balete maendeleo na nikenda Meru ethore gintu kimwe na turuga tu MCAs batu tutetikiria at any given moment MPs batiganiria ngogia ciao Nairobi beja kuruta ngogira yetu twaerwe by the constitution turutira antu beto ba Meru na kire burabu kuthundia kire abunge bambunge kaunti ya Meru ni ati kinya barabate kuwata ngabana Kawira Mbaru tukiyore baraithirite bakinya muchimani one yo bubangi endi kenda batikirwa kwithira baikuo ni bautariria ibaraithirite bakira wa bakanuke mantu yarabethirite bakiwa yangabana na kinya mwandiki munene wa kaunti na tukwiza twakuruka ndene itwirirwa batwe kethira itukwenda kwewa mbeca iria ikugairwa ndene au tukane mantu jara turaugite goro kana twejane mukana ndikirinya mwenda kangatura mbite I withdraw statement ciako cionthe iria mbarĩtie nkiuga Meru tĩtĩte boya mbambĩrĩria ũkathia ngavana Kawira Mwangaza nkiuga ingavana ũmwe na Meru nĩtĩte sawa sawa na specifically nkwĩra wa ndeto imbarĩtie nkiuga mantu wa deputy ngavana nawe portfolio indekane ndeto uburu yayo ndekenda bwa kumini kumirite wero ne atinendi teri timbaro ya kumamila kadetune Kameru na kinyanga na Kawira Mwangaza akioneka atathia ni lwani MCAs bamwe warabetete na mbere omumeneria no mumurika mubunge Mpuru Aborinwe aitiera Kawira Mwangaza atikona toro kumaniana aramanto ya koneka ya thengerete mutegeri thaine kaita kakuthaira atuboya nontu ya kato kinya kamuitione Phineas Imana ndeto chewero garu esiasa boya Phineas na nikuma kirinte tono tukuona kanya gakonoka ende weta kuraya nchokerete na nteto ingi tuchiari njachi na ng'ombe na ndi passion yakwa indendete impendete twinto ng'ombe ng'ondu gintu kyonthe kiria murimi endaga kwina uriga kama wana machine choke inkuthugania kuthithia ria riu value kwandi value addition that kwina yogurt kwina yeast kwina butter kwina cheese into bibyo ndera ndenda kuthithia ndithia ga factory gakwa nande murimi ukubanga gweka ng'ombe uwo mweru mbere ureta ng'ombe wikaja ujo amba umenye nare ria rikauma ukareta ng'ombe mbere eria ukeja kwithirwa utena utheru bubwega uthura ng'ombe buru nontu itaga ira ya mastitis yete mamara ira ya mamo ikauma mastitis kwa within a week
yaini ene kugwatwa maestate cionthe andå tuthithagia baba bathambagia jairi ntuku Centenary Sacco nĩ sacco ya mwenge kana community based sacco. Jagua Centenary Sacco morto jwetu nĩ kũgũkĩra na njĩra gũkua mũkobo kũringana na mũbuko jwaku na baita ya nthĩbũru. Jagua Centenary Sacco twĩna mũng'ana jwa mũbango jwa mũcara jwaku kĩrĩ ũrĩmi tũgũkĩra ũrĩmi jabwa kaũa majani na kinyeria. Jagua Centenary Sacco tũrĩ na kinya mũkobo jwa kĩthomo jujike nĩtajifunza junior loan gũtigĩra mwana wakwa kũthoma tena thĩna mũkobo jwa ngari nyomba na kinyamyunda nkũrũkia Jagua Centenary Sacco tukamenyera gĩkundi gĩaku kanisa yaku na kinya cukuru na mũkobo jwaku na mũbuko jwaku kagita gakariunga gwa Centenary Sacco wigwatire munda jwaku ntere cia nkunga nari kathoana na ntere ikwĩrĩtie Tharaka University rikana ũrĩmukia mo Centenary Sacco mbeca ciaku iko na dividends o mwaka riunga kĩrĩndwangi cietu ntere cia Chuka Kinoro Motwati Marimanti na mutindo joka ngangi nyomba ya Intercity na kinyarwa ngiruru kuma timone rujite aja tugakombithia gwika mbeca ciaku gukurukira thimu yaku nikenda kumenya nkurukiringa thimu gukurukira 0715 467 290 kana uriongere website yetu ni www.centenarysacco.org. Centenary Sacco, ushirika with the difference. Treat familia to unforgettable moments na Star Times. Usiwachwe nyuma. Cheki Hello Mr. Right kwa Rembo TV. Saisi tall and handsome. Ni mwanaume ni kiasi. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Picheko. It's amazing. Emotions. Didn't I already tell you that I want you to be mine? Entertainment kusuit kila budget na lifestyle. Drama kibao. Action ya kubamba. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Entertainment kusuit kila budget na lifestyle. Download Star Times on ucheki favorite shows zako on the go. Star Times, enjoy digital life. Ubwana tweta na bere kurumira nteto cia wero tha ithatu. Mutheteri wa Kyoto kia muingithirano ya Salesio gwite mukari wa Meru kaitene kana kujirite mbunge ya Meru netwike na maita yele kurena bamwe baraba MC baraba kuwata mbarunga bana kawira na bangi bekanukia utongeria bwawe kumane na mpatho ijine ndicio kujirwa turena gwite mukari wa Meru wa yawithire neterete witi na mbere ndene ya matura kuluki Salesio awite na aria neitena mere MC baraba kuwa kutina ndwire wate ateka ngavana Mwangaza na munini wa Mutuma akiwa kiume kithirwa bisaba thirikari ya ngavana ario county secretary na COS ni baumire na kuwa kwina thinerio Mutugi Kare aina ripoti igoro nyuma ya ikaro kia MCS bambunge ya Meru mukawene jumwe taunini ya Mutindoa akiaria thuranira Salesio ni muteteri wa Kyoto kia mwingi na ugite kumane na ikaro kiu mukari wa Meru na rashonere na metho jojaira ate mbunge ya Meru na igitukene na ikundi biere kimwe kiria kuwa na ikugwata mbaru na kengi kekano kia ngavana wa Meru Kawira Mwangaza kiria nandi Salesio akuwa kinya tongeri babari na ndwashao bakethira bakiurirwa mukari wa Meru neterete kuritura ngugita kawithire riu turonere clearly assembly yetu kana MCAs betu be divided kwina timu ijire kwina timu iria gwonka na kwina timu iria nayo ku defend mantu jara jokarikika ambire mwananchi Mumeru mukari wa Meru ate ndwa iji tugichitegera kuraja bagenda guchitumira bauga mirandi etethithwa na tukenda kwirwa ati fari wa piganapo fari wawiri ziumie zenye zinaumia ni nyasi ni untu bwa kwithirwa thirikari emitaratara na mibango yayo ituije budget ni thairo irio na budget implementagwo ni MCA budget implementagwo ni governor budget implementagwo ni officer ba county government so batu kentu kira tu bati kweregera bakuchania na nkuchania iji
ni ati maendeleo lazima put into accountability turetero maendeleo. Kingi Sadesu na ameneretie MCs baraba kurungama bakwa gutena mpathu irio gatigati kangaba na Mwangaza na Munini wa Mutumanto ithingia. Sadesu akiwa kiumia kithiru atongeire kumobisi-ini ya ngavana ni bashumire na kuwa kuri na thinereo. Nabo MCs baraba kwaria bakiugaga utendo irio no ti thinereo ndene obisi ya gavana mbarikanie kiumia kithiru chief of staff atongeretie county secretary baumere amo na CCs na bauga thinereo na thinereo ni thina ndene obisi ya deputy governor. So MCs betu bakarija bakwaria orongo igita ria mwananchi akumenya au thinereo batibati twira ati bongo ge ati ko oversight relationship ya governor na deputy governor antu barate abagurene utekapwerio antu bari civil servants korokithurane na ugite MCs bambunge ya Meru ni bobo batikwithira bakithuja na kuona na thina gatigati ka ngavana Mwangaza na Munini wawe na kwithira bagicura thine untairorio na lazima baka oversight mathithio jao actions tiao. MCs bati kuria bioria batwere better nereko kana solution nereko ni onto kwa tuika kuna stalemate katika governor na deputy governor inyori tingogebwo obisi ya governor bukareta thina, lakini underlining na kana bottom line issue ni ati twe Ameru turi aringi kura lazima tuborie maendeleo na rejare ni onto budget irio na lazima implement kuma gicigo mbunge kia Southiment nke report ranto shawero reakwa rito ni Mutugi Kare. Ore mbunge ya Meru yonekete ko kana kumane na bamo kuwata mbaru na bangi kureana na mantu ya ngavana Kawira. MC Wantunene Patrick Muluki wete akawata Kawira mbaru mwanka muthia na boem akariba wondi uni wethrite bakielera MC yombibwe baimura akaretha kuna rwimbo rwa Kawira rutina witi na mbere indi kintu kireba bati kuona ni matunda ya ngwataniro Untunene. Nicola Chabari aina ripoti. Ote MC kinya warota kinya mami muruketine amba wita kiuta tiawe pekezo babe keza naiba twekanye tubatirengwe ancho botwerengwe turta unde Patrick Nyambwe de MC olare ukoroeta muntu ya kuwa mama no mwe lare nanga no ure ko no nto atitura lare kan kuwa o kwenda wethie barira Patrick Muriuki urani MC wandi Untunene ari umwe kwa kuonekana amono akitetera ngavana Kawira amwangaza na akiuga batiathukana anoe ende akari ibagwandi Untunene mono kumantere ejakiruao na alinjoka ibebumiretie bakitheta bakiuga ati kinya wethirwa ngwataniro irio bati kuona abaita ya ngwataniro inu no ntugutie maendeleo bonete kumania na ngwataniro inu tuona muthe ya county yetu Gutangui mama na Gutangui ke MCC baraba watanitabo watu watu Untunene tijiba watanite na ndina thenge ke mama lakini maendeleo ya kodithika Untunene tuyona nto for example watu watu public participation la socio kitu akulugire project ya shari secretary ya last year Birantia yonda project ya shari barabara ya shari barabara nto na ko to ai barabara yile barabara itatu barabara milioni barabara ya change nto bangwata no MC yetu na Kawira ete ndi baba ene kwa muchimwe abudhi omwake kwa barabara ngitu to kona taboya ngaba MC wetu ete wonka naye ndenge ke ko mwezi ke Kawira lakini ndenge aendelee tutona machara yayo nento ekurita ndenge utie maendeleo turona yaomba kwethira abwethetie tumbukumiria butumenya na aritire ndenge na tukuona maendeleo. Kwa hivyo maendeleo yo yakwire na ngakithikari yawe ngwa tututayona turi antu wandi Untunene MC yetu Patrick ko ete wonka tue wale otunika no biwo maonga ke mama tegunda nombi hata tuteana bagu pero turakunda tue tutare kunda ya tukubwa MC na dire wonka. Kwa hivyo akarona bara bakua bakoletia kabana baeta sema baeta riantu bo maendeleo akaro hapo na kana bo nonke kwa ngwa ngo itre wonka nonke we baetheta ankuruki bakiuga kinya maendeleo makaima babangiritwe kuthuruthika antere inu cha kwao imarikitie na kugaruranwa na guchokwa antere echingi ende bakimaka kinya wandi Untunene iri gwatini kinya bakugukanwa akimtere batu tukua kinya gwatana tu MMC ikae kuja ngwitwa
itwana maendelea kitora tukona ma MC ya imenti wata ndangu ikitwa kwa tungwatana tu kathina kutuka batu tukanyanyaswa batu antu barutera sa antu balenjo karutere tunyanyaswa no ntu bangata ne MC na ngabana wetu ni twai barabara ira tukono lenjoka area na bibi ndiaritie barabara ucio ithato ni sensio te mwere kuno cia endwa kabalabala kamwe na agerindara na MC agumite kwa hivyo te haki kusensia mirandi yonde barabara ithatu ya buyo sensio no ichele twatiro mwe kuma antora ya kiruao wandi antunene Gibe North Betan Class Chabare Mkoloki aremi mana ye leba kuma Tharaka North ni bagundikite na mburi ya njire moya kubara ya wenyangia burabo aretano nigie miundene yo mwakene yo 2020 akiaria bisa munene worimi county ya Tharaka Nithi wite batira baingi barabara ingithirwe nigie ni bakurewa Paul Wakabithi aina ripoti nyuma ya minda muno ntereche Tharaka kwamba mbirwa ingike tuirio turajia tochwe mindani arende arimi aba gukurukira thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi bombite kwangura methori na njira ya kugurira tuburi bato pa mbori munthe is section ira ngigeshia kura ngigeshia thire so itwathukirie twamba kuthi ground kutumira administrators mwanya that is a national government administrators na county government administrators na antobe to babambira kuthi gutwiria kenda tumenya kira sublocation kana kira ward iba bare rwingike na barire mugano ganata imba tombia kuthongira murandi-ini kenda tomba kubatirira gukurukira kwa utongoria bwetu kwa county government timburi ga kibombite kugurira arimi aba bari nkurukia 3,000 tukiakira go tobapera mbesha sabekira county ni ciao ntobena pena kira section ya kiama kiao kira wani na kiama kiao mbesha chekira county ni bakebangira mbesha ile itibarutanitwe financial management barutanitwe procurement management barutanitwe utaratibu wa thirikari babagira kuthingatira bunthe na kenda kinya rira murandi ukathira bomba kwirungamira kundi bomba kwirungamira na bomba kinya nkurukio gukura bima kwa several group bikinya kintu gito cooperative kana shirika kwana kinyembere mbura yura ibari bakunenkirwa mbeo ya nyaki bomba kwanda yako uraga itombire mbechire tawapete kuije ciacha kugura nyaki kwibombire kugura nyaki bapeana bombire mbeo nyaki bapeana yomba kwandwa bombire opeana miti mwanya ya kwanda ntura nara na banda ntutwa kaita karato onire mbure kwanjiria so tukanjiria okujia tukapeana nyaki kana tupeana miti mbure ya kuruka na oteo kwena maana metera mingeka omba kuma imthe arimi nkurukia 300 kenini gechibwaga tunga bakinenkirwa mburi ino gwenkenete muno nontu nkuwata mparike nthongi muno na nkamimenyera nentethie maishani makwa inkuibwega muno bathi na mbere na kutharimo ngige lakini tona twateyanĩrie lakini tona thirikari ya twithomithia yatwira bukono tethie nyumani kiripotera Uru TV kuma ntereche Tharaka Bitwa Paul Gwakabithe Mugaririete wa kamiti ya mantu yegi biashara inini Dennis Itumbi awite mantu yonthe yegi kiomano ke biashara ikira kibangi weta na mbere county na Embu kwambiria ruyo nikireketie awite kiomano keke atetheria kari muno ayuthi ucukeria ke biashara Ritamaniko Mushiri aina ripotie senjetie muthenyere celebrate kwa national holidays na tukoya wiki ngima na timo the nyomo wa Madaraka Day Eurocio president na kawingora expo ino na theme igakorwo housing Saturday prime cabinet secretary Musalia Mudavadi agakorwo wana theme ya ICT na revenue Sunday tukathi kanitha Embu Anglican Church Monday tukakorwo na Embu County na the guest of honor agakorwo CS wa agriculture Mithika Linturi na chair wa governors etagwa Honorable Anne Waiguru na governor wa Embu Cecily Mbarire Tuesday Deputy President Rigathi Gachagua ni wagakorwo mugeni wa giteo na tugakorwo tugika maundu ma SME MSME cooperatives trade na revenue President alikia kubingura ata expo akathi kubingura Winner Sacco ila Embu town alafu akathi kwi thoko ya Embu kuchukua fursa hii kuwakaribisha wafanyabiashara wote katika nchi yetu ya Kenya wakulima mkuje Embu muweze kusoma katika hii expo. Tuko na kampuni nyingi ambazo zimeleta exhibits. Tuko na SACCOs pia nyingi sana zimekuja.
viwanda ndogo ndogo pia ziko, na tena pia wageni mashuhuri watakuwa hapa, kuanzia rais, mawaziri kila siku. Kambuni ya ukinyanĩria ya Safaricom nĩ ĩtũmĩrĩte ũteithĩrĩria mashindano ya Rhino Change na shilingi milioni 15 iria yakwĩrĩirwo karĩka tarĩki 3 mweri wa 6. The Rhino Charge is a fundraising event that has been established to secure funding to support the conservation work being undertaken by RANWAC, and to ensure that most of the fund being collected goes to conservation and are not being used to actually run the event. The Rhino Charge Committee and RANWAC have been partnering with many institutions in the country, securing in-kind contributions towards making sure that the event can be run in a professional manner without incurring cost on the side of RANWAC. So as we stand today, we have 52 partners helping RANWAC in organizing the event. But that's on the side of organizing the Rhino Charge as an event. But then we have many partners who are contributing in support of those competing cars, and that contribution goes to RANWAC. And I would like to thank in particular the Safaricom, who has made an amazing pledge today of 15 million shillings towards RANWAC through car number 44 in support of the work that we are doing. Au no tukinya muthia wa ntito cietu ngucokeria nkatho no tubo kwithira watanirite na uni betwa mutembea Edward munetwa mathithio kari Purity Richard. Good night and God bless.